apüm yo, abinü longricho. Abi mütsa münye tsakhe, kushi mühle süticho. Ite Jisu yukheh tsü yo, ila sila tikehchang. Ite tsidi kong yusi yo, müyuchiti mümüsü. Abi khala chaham khecho, rüchi tsacho ite yo. Amirangcho kong ite yo, abi kanglicho sü yo. Yukheh tsü künü amüi, müngudingcho atsitsa. Hinü nü yode itraso, amüinü ilichehcho. Ite Jisu yukheh tsü yo, ila sila tikehchang. Ite tsidi kong yusi yo, müyuchiti mümüsü. Azengtacho khüdu ta khire. Laban-nü Jakob te yocho, tsuturü thsanye, nühnü I nengdang amükangnü münguchinung, angang khütoi khyünung-o. Angang khütoi khyünyüro. Laban tsula tuo anyüh, azi tuo Leah ko aza tuo Rachel licho. Leah chah anütse amürunung kehcho, ta Rachel tsü münuripü atsa atsa thsacho. Jakob-nü Rachel müicho, hütsünü abinü Laban te yocho, nühnü I khyang Rachel khyüsohkhang, ihnü kang thünye nü tikehnung. Lipo shati 21, arüh 15 lanü 29. Hiba azengtacho lanü chakehkonü palu nguchi aichi ngunung. Pü tsü chanyang ihsa te Tsingrangba yu hi müchinyere. Ihsanü khüi azengtacho ihsa te khiko. Lipo shati 29, 31, hiri tsü khinü wükhangla Jakob, Isaac, Esau, Rachel, Leah, yuki hütsüla ihsanü lipo shati 28, 29, 30, 31, 32 tsü khi wükhangla hütsüla ngunung-e. Hiba yuki hi ihsa apüm nengdang ahi-e, ta ihsanü hilanü hiba lipo shati 29 lanü ko 30 lanü ihsanü lesson khüdu chanyang ihsanü nyichonung ko hütsüba tsü palu nguchi aichi ihsa ngunung. Konü hütsü nühnü lümkinü lümthinü pümsohnyere. Ko hiba hi tsü yuki ahi, ihnü hiba yuki la character arüh asang throchehnü lile. Hila akhudiba Jakob, Leah, Rachel. Hiri asang yo tsü khüdunü mii yuki tsü ashiye, ta hiri yuki ashiyola hirokonü alaa tsalanü arüh asang yo ihnü yuki yokonü hilanü ihsa anbü nengdang, ihsa kukhi ko akang nengdang lesson khüdu nyichoba zashonü wünung. Jakob tsü abinü au ko amung kiyochapa. Hütsüba kiyochapa abinü aku Laban kulang tsicho. Ko hütsüba tsü abi aku Laban kulang abi journey Beersheba lanü Haran lang züducho. Ko hütsüba züdude, hütsü Bethel khunü abinü chinü tsinü wüko thsanung. Ko hütsü arüh ade aichinü chinü tsi khanglang chonu khüdu aching kyanung-e tare. Hütsünü Beersheba lanü Haran dashi hiba threzarü Jacob tsa nyikhe pümdrong atsa ikyonü. Ai. Khütang kha serious lanü thsalire. Künyangre ade tsü itsü tsa nyikhe pümdrong atsa-e. Hiba Jacob tsü tsa nyikhe pümdrong atsa athrecha, threzarü khüdu. Abinü au kih yochacho, abinü amu kih yochaba. Beersheba lanü Haran dashi chonu khüdu aching akurü kulang, Labanrü kulang wücho. Ko hütsü wüba khanglang abinü aku Laban shirüba. Arüh kula künyangnü pümkonü kümüdeo azengtacho la thranü mühle ta ihnü longtire. Jacob-nü aku Laban te au-e khanglang amu kih yochacho tsü yukheh tsü müyoko thsanung. Rangnü abinü wüba hütsüla lide. Aku Laban-nü tsuturü thsanye sala. Ta amükangnü la nü hita mütikehsohnung, hütsüekonü khatanung te. Hiba Jacob-nü aku Laban tsula du anyüh Leah konü Rachel licho. Azengtacho aichinü Leah tsüla tsa nyikhe tsü atikeh du ta Rachel tsüla tsa nyikhe atsa pümdrong atsa. Khütang tsa nyikhe atsa khüdu. Konü abi Jacob-nü Rachel tsü mürucho tsü, khenyecho tsü, müicho tsü, aku te yocho, ihnü kang khenye nü tikehnung, konü nünü I khyang Rachel tsü, I kukhirü thsanung nünü I khyang chang ko yode. Akunü künyangsehnü mürita heduko, konü chacho. Hila Rachel-nü, Jacob-nü tue konü kang thanye, 7 years to serve. Tu tue konü thanye thsacho konü ihsanü khode hi tinang. Hütsüba shang, hütsüba limükya limih la tsü, arühsü hütsü dowry konü amii kheba. Khingkurü athrünü khede amii chaba hütsüba tsü arüh nünü thsanü licho. Ko hütsüde tsü mohar konü tsicho. Ko hiba mohar, hiba dowry amii kheba tsü, yujeba la hütsü tsü 35 shekel thsanungbai. Ko hütsüba 35 shekel tsü khode tingnü kang asangba arungbi du tikehnungbai re. Kuthsi likhanglang tsi tsü chanung, konü khingkurü tsü khanung. Kuthsi mülikhanglang arühnü nyikhi, kang yungtsa, kang asangba atha arungbi dashi hütsüla tsü tikehnung, konü hütsüba khanglang khingkurü tsü khanung. Hütsüba tsü nünü tsü khüdu rüdu tsü licho-i tare. Hitade, Jacob tsünü, aku Laban te tsü ihnü I mu-e uwa nyü kih yochako. Ko ihnü rokonü Rachel kang asangba arungbi tikehnung. Hitaba ihnü Rachel tsü nüpa uwa kulang thali wüde tsüla kang asangba atha tsüla khirale konü kümüdeo. Azengtacho la mühle ta Jacob-nü lümko thsanung mara. Hütsünü abinü yoba tsü au te, aku te yoba tsü ika. Ihnü kang thanye tikehnung, double. Ihnü kang thanye tikehnung, ade tsü, abinü kang thanye tikeh yade tsüla, kang thanye tsüla, ramo tsirü tsü, abinü thalinü au yalang, ko amu yalang wünye süla, thsanung mah konü kümüdeo, abi yo human calculation. Abinü hütsüba calculate thsa konü thsanung sü kohle. Ihnü kang thanye tikehnung konü yode. Hütsüba shangcha tsü double mah do. Anyüu shinü chürü tsü aku tsünü künyangsehnü he konü hütsüba tsü khechocho thsae. Hitaba khanglang abinü kang thanye tsü aku te la müyo mah bala hütsüba yo plus minus calculation lanü kümüdeo abinü kang thanye tsü tikehnung tsü müsi mülanü khyangchinü aku te tsü yo konü kang thanye tsü aching tikeh konü khode kang thanye thsacho abinü aku te yocho kang Rachel tsü khülode. Aku tsünüsü hiba tsü Jacob te tsü müyo mah do. Ihrü limih la ko ihrü yo culture lili yanü. Azi tu tsü ako hisohnung ko achangtu hinung mah la, achangtu ako mühisohreba tsü müyo mah do. Jacob-nü yode aku tsünü tusü müyo künyangsehnü heko. Khode bekhyah aching kang thanye tikehba khanglang la. Jacob-nü khülo Rachel tsü ihrü kukhirü thsanung, ihnü tu thsanung ko chingde süla. Tsüti amüla khehcho konü, hütsüba khanglang la, abinü Leah du jücho. Jakob tsü khütang mükünyang, lungri ko tu thsacho ihnü kang thanye dikehpü. Tueko i khyang Rachel mah konü Leah jüchode, akunü yocho, ihrü lili ya aichinü, afü tsü ako thsanung mahla ani tsü aka müthsare. Konü aku tsünü yocho. Jakob tsü thsako lungri ko tanyesüla abinü Rachel tsü müiracho, mürüpracho tsü, adesü thalinü abinü kang thanye adela cho, choshi shoko mah do kang thanye apunü. Hitari tsü thalinü kang thanye dikehnungba nyingchoba, hiba Jakob-nü kang thüre müya dikehcho. Ashi. Hila khode ihsanü thinang. Jakob-nü au ko amung kyo chücho, nyi anyü kyo chücho. Hütsüba rocho tsü. Hila Jakob tsüsü anyübi kyo chüko mah do. Akhudiba aku Laban-nü, Leah tsü du mahla Rachel tsü müchüchehnung-e ko yoba thsako mahra. Ta aku Laban tsünü müyoba khanglang, kang thanye aching dikehba khanglang Leah du jüko mah do. Hitade tsü hiba Jakob tsü kyo chücho. Anyüuba kyo chüba tsü apunü, Jakob-nü, abinü plus minus chungracho tsü, ihnü kang thanye dikehnung-e rütsü dela, kang thanye tsü thalinü Rachel nengdang nyingchonü li mah do. Hitari tsü apunü chungba la, apu yo calculation la apu hobiba thalinü kang thanye dikehnung do kangpehcho. Amü yutsirüti, Jakob-nü kyo chüba lümlong abi hicho. Abinü amung ko au kyo chücho tsü, aku Laban kula abinü akunü kyo chücho, apunü, apu yulanü, apu kyo chüba, kang thüre müya abi hobicho. Yutsirüti, ihsa lümlong khüta ating, lümlong hi tsü khüta atungde. Khode nühnü ko ihnü lümlong amütsa kyo chünung, shangrü müyangrü, tsudu jüni kyo chünung, lümlong hi konü. Parünü la mümüdhenung sü kohle ta, nüpu nübükyünü changchangnü. Calculate thsanü kyo chünung lümkhanglang, ko kyo chüde tsü. Ade, ade müthsanung sü kohle, ta bekhyah la. Akyang khüdula, nüsü hütsüba, nü yunü, nü nguchinü, nü kyo chünung. Hütsükonü yutsirüti atsa. Ihsa ninglang yanglih khüdunungba yutsirüti. Lümlong amüsa. Parü kyo chüba, parü hosohnungba. Hütsüba lümlong bikonü, nühnü ko ihnü khode hütsüba nguchinang. Palusü nyümong khüdu kyo chünung. The deceiver has been deceived. Kyo chüba nyitsarü tsü parünü kyo chücho, apu yulanü kyo chüchonung. Ihsa yutsirüti apümnü, lümlong amüsalanü, ihsanü akang linü nguchinü wünung. Limih la akhi kyo chah linung, anai khüdu du ihsa akang linung, hütsükonü, ihsa lümlong amüsalanü, parü kyo chüre, nü chünye chingchonungba, nü chünye ih chingchonungba, ihnü parü kyo chüre de, atu ih hobenung. Hütsüko ihsa apümnü hütsü müzakonü yutsirü akang khüdu linung. Leah. Leah hi tsü azengtacho la ihsanü khode thinang. Abi tsü tsü nyikhi atikeh du thsako thsanung. Azengtacho la yoba tsü abi tsü la head konücho müthinyecho idare. Leah tsü la kamadio aunüsü tela mümüi mümürüp. Jacob-nüsü Leah hila tela mümürüp mümürucho. Ko Leah hila kamadio athinung nütse amüinung khüdu du mah la. Tsü nyikhi la abi la atikeh du thsako thsanung. He's an unloved person. Mümüichehba. Turünü mii, parünü mii mümüichehba khingkuzarü khüdu thsachoba ire. Ko Leah akang tsü nünü lümthi, ihnü lümthingde tsü. Hütsüro tsü parünü mii aching mümüichehba. Turünü mii aching mümüichehba. Tsü nyikhi pümrong khüdu tsü lümthing Leah akang tsü khüta liko thsanung. Ko hütsüba surola, khode Jacob khyang anüpta khüdu thsanung chehcho, Jacob tsü künyangnungba mah konü lungri becho, wü becho, lümthing. Hütsüba suro khüdula hiba Leah tsü lichoe. Ta Leah-nü khode aunü kihyocho, Jacob-nü mümüi nyesüla, abi tsü threlarü kangpirü tsü, Leah-nü yu amütsa chocho, nümo nütsacho, au nyümcho, Jacob nyümcho, azengtacho la thranü mühle. Ta Leah-nü yocho nyinü, rangchonü, longlümnü, abinü Leah akang tsü lirocho ihsanü azengtacho la ngure. Hiba Leah-nü alimih la akünyangnung amüwanung khüdu tsü, au Laban, Haran la arüh shangcha tsü singlong yati mübürü khüdu. Hiba au Laban tsü singlong yati mübürü. Tanyesüla Leah-nü khode Jacob-nü kyobecho, azengtacho la ihsanü tingkanglang, Leah-nü dangkhidangnangcho, Tsingrangba khyang anengse jücho, ihsanü ngure atüzü tsü, Leah-nü la the God of Jacob ba tsü embrace thsabecho-re. Jacob Tsingrang tsü abinü khyüchocho. Jacob aninü mümüinyesüla, abükyünü Tsingrang, Jacob Tsingrang tsü müibecho. Jacob-nü abi mükhyüchonyesüla, abükyünü Jacob Tsingrang tsü abi Tsingrang konü khyüchocho. Konü abinü hütsürü tsü lirode. Hiba Leah-nü, akhudiba tsurü Reuben suro nü müsuro bai. Hütsürü tsuzarü thünye, athrerü thüro khingkurü khüdu. Tashi abinü nü müsunü tsuzarü tsü Reuben, Simeon, Levi, hütsürü Judah, khüdu khanglang khüdu, khüdu khanglang khüdu. Abinü nü müsude, tsuzarü athrezarü nü müsude. Aya, adela. Ininü ih müinung thsai a. Tunüo ihnü ini khyang tsuzarü athrerü müwajüko. Nyesüla first son aninü tu sap mühle. Mükhichirü bai. Leah longri serü bai ta tu mütsa. Anyüu la thali second son ngurü. Leah-nü aya adela ininü ih mürüpnung thsai a. Mümürüprü bai adesü. Asusu tu. Asang la sü nü müsurü bai. Adela Leah-nü lümko. Oh, adela ininü ih müinung thsai a. Mümüiberü bai. Mükhichirü bai. Hütsü kyonü Leah-nü tsuzarü athrezarü hitoi nü müsunyesüla, Jacob-nü Leah tsü mümüicho, mükhichicho. Leah-nü nyümong mükhu, bekhyah mükhu, kang mükhu tsuzarü nü müsude. Hinü la thsanung thsai a Tsingrangba. Hinü la müwajünung thsai a Tsingrangba. Hinü la adela ininü ih müinung thsai a Tsingrangba. Ko lümnü yanyesüla mümüwachicho. Leah-nü lang khüdu lümchehcho. Hiba ihnü akükya mah. Hütsüekonü ihnü your perspective. Iyo lümchung ihnü nothing ke mülichinung. Konü Leah-nü amülichi khüdu anyicheh khüdu rocho. Ko abinü lümchehba tsü. Adedinü la, ihnü tsuzarü nü müsude. Ininü ih müinung thsai a, ininü ih mürüpnung thsai a ba mah. Ta ihnü adela Tsingrangba khyang anengse jünung ko athongcheh khüdu khyücho. Ko atsudhre Judah nü müsude. Abinü, praise the Lord. Tsingrangba khyang anengse jüre. Hiba tsuzarü hi nünü Tsingrangba müwachiyo, nü khyang anengse jüre konü. Abinü adela anengse jünung tikehchore. Tsuzarü nü müsude ininü ih müinung thsai a, ininü ih mürüpnung thsai a, ininü ih khichinung thsai a konü. Abinü ani Tsingrang Jacob Laban mah konü ani Tsingrang Jacob Tsingrang tsü khyüchonü, müinü, ratanü, dangkhidangnang kyonü yacho mah pala. Still then, Jacob tsünü mümüicho. Hitacho tsü, abinü adela anengse du jünungba tikeh müsucho. Tsingrangba nü khyang anengse jüre he. Nünü müwajücho künyangre konü anengse jünung tikehde. Rachel, Leah akang tsü amüwanung khüdu thsacho. Müyutsirüti. Nü chünye. Limihnü, tsudu jüninü, shangrünü, amülung la, nü müngurü mah-o. Nü mükhichirü mah-o. Nü kukhinü akang, abo kiba surola. Parünü münguba yutsirü ko kukhi akang khüdu lirü mah-o. Müyutsirüti. Nünü Tsingrangba tsü müdhele. Ihnü Tsingrangba tsü müdhele. Amübüjüre, ashibülung rore, dangkhidangnang khyüre. Ta nü akang la, Tsingrangbarü amüwanung achi münguchehba, Tsingrangbarü akünyang achi münguchehba, nü ko ih lirü mah-o, yutsirü khüdu lirü mah-o. Nünü complain sü müthsanung sü kohle. Nünü Tsingrangba te rihlong müchüronung sü kohle. Ta nünü mükap thingrü khüli, nü akang la achi amüwanung münguchehba, yutsirü kukhi ko akang chünyang la pümnü lirü mah-o. Amü yutsirüti, Leah-nü khode Tsingrangba khyang anengse jünung tikehcho. Hütsütade Leah akang la akünyang achi ngucho, amüwanung achi nguchonung. Tsingrangba-nü mütozah tsuzarü atsauba, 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 adrong müwajüchonung. Amü yutsirüti, bekhyah khyünung ko. Ta, parünü ko shanütinü, Tsudunü mahkhang kurümrünü, parünü nü mükhichingye. Nü ih kyarü khüdu thsanye süla. Nü tula müyurü thsanung sü kohle. Tang, khode nünü Tsingrangba khyang anengse jüba akang ko kukhi khüdu thsanang. Hütsüla Tsingrangbarü amüwanung tsü achi ngunung. Leah akang la amüwanung achi nguchehcho. Hiba Leah ila abi Haran lanü au kulanü nüchehnü Jacob arüh tsudu apüm au shirinungba Isaac shirinung wücho. Hebron la arüh shiritacho. Konü hiba Leah hila abi hütsüla shinü. Tu mütsa tsainü linü abi hütsüla khuzicho. Ko Leah hila abi jürü mürü Abraham, Isaac, Rebekah, Sarah. Arüh ahung atrah thrarang pehba kung mükyala tsü hiba Leah hila hütsüla thrarang pehcho ko. Hiba Leah hi khunü Juda, Israelrü hung, yangthsarü hung tsü Leah khunü rochoba re. Levirü hung, bebürü, athsachorü bebürü, Tsingrangba mübürü bebürü tsü Leah chahnü rocho mara. Leah chahnü roba, yangthsaba Solomon, yangthsaba David, hung chahnü Jisu Khrista nü müsucho mara. Leah tsü kang hajar adrong pehkula süko thsanung, chünye dashi Leah Tsingrangba müdhenü. Abinü, abi ani Tsingrang, khai, akang Tsingrang licho, Jacob Tsingrang, Jacob-nü mükhichi, Jacob-nü chiri mücha, Jacob-nü mümüi, ta Leah-nü Jacob Tsingrang müicho. Leah-nü Jacob Tsingrang khyüchocho. Leah-nü Jacob Tsingrang chiringchonü dangkhidangnang khyücho. Hitade Leah akang tsü amüwanung la, ko abi chah nümüsuba, tsuzarü shümtsurü, shangnü shang, shangnü shang, amüwanung la, athsachorü, bebüba, mübü müyangba la bebüba, yutsiba la bebüba, limih yutsa, yulu thsaba la, athsachorü ahung atrah nümüsuchonung. Amüi yutsirüti, hütsü tsü apanü mah, Leah rangchochonü, Leah-nü Tsingrangba müdhechonü, Leah-nü khode Tsingrangba khyang anengse jünung tikehcho, hitade Leah akang la amüwanung arangcheh ngucho, yutsirüti, chünyang ihsa apüm. Tsingrangba khyang anengse jüba la ihsa akang linung. Tsingrangba khyang tu suro müto nyesüla, nünü ihnü renang, nirünü threlarü mükhichide, turünü tsutu tsünirü mükhichide, sünüsü mümüide, nünü ko ihnü la khümütio, lungrinü, wanü, zanü, mahkhang la khürü renünü, palu jangja palu akang khyünung tsü suro mii mütonungnung. Ta amüi yutsirüti, Leah-nü la hütsüta mütsa, ta abinü Tsingrangba khyang tingkehcho, abinü Tsingrangba khyang anengse jünung tikehcho. Hitade abi akang la, abi khyang akang la amüi amüwanung achi nguchonung. Yutsirüti ihsa apüm hütsüba amüwanung anyicheh la ihsa yutsinü likhanglang. Ihsa nengdang khüdu akünyangnung ko amüwanung thsanung. Rachel. Rachel hi tsü, abi khyang tsü Rachel trusted with her beauty. Abi khyang tsü nyikheh thsacho la abi lunglangnü tambiba licho. Rachel akang la, aninü müiracho, mürüpracho la, abi hütsüla, künyangnü, lungpinü, tambiba akang licho. Rachel akang la, tsudu jüni aunü ala müichonü, abinü hütsüla, künyangnü, lungpinü licho. Hitade, Rachel tsü, tu thsacho, abi, müla müshi künyang kashi zaro becho. Ko hütsüba du mah, ta hütsüba rode tsü, khode Leah tsü tsuzarü athrezarü müwajüro. Rachel tsü la, azengtacho la iba tsü, she was barren. Azarü mülibecho, azarü mülicho, hitade tsü Rachel tsü adela lungri berübai. Ko Rachel-nü, hütsüba suro la afü nümo becho. The jealousy entered. Hütsüba nümoba lümlong khüdu abi zaro becho. Müla müshiba, künyang kashiba la, adesü nümoba zarocho tsü abinü afü nümonung tikehcho. Hütsüba nümode abinü afü chahnü, tsuzarü threzarü adrong atsa müwajüre tsü, Rachel chahnü azarü mülicho tsü, Rachel-nü she planned an evil plan khüdu külüpcho. Ko hütsüba yo evil plan, a foolish plan khüdu tsü, abükyü yo maid servant Bilhah, hütsü tsü ani thsanungba abükyünü Jakob khyang jücho. Hütsülanü tsuzarü anyü müwajücho. Rachel-nü künyangcho, oh, I chahnü mii tsuzarü anyü roko. I yo kulila tu khyang ihnü hütsü tsü I ni khyang jükonü hütsülanü tsuzarü anyü roko konü Rachel-nü hütsüba tsü lümchoe. Ta hütsü tsü evil plan, a foolish plan khüdu Rachel-nü nguchicho ihsanü ngure. Hütsükonü adesü Rachel-nü ihsanü lipo shidi sangre arüh khüdula thingkanglang Rachel-nü dacho, nühnü I khyang, Jakob te yo, nühnü I khyang athezarü, tsuzarü mümüwajükhang I sünung konü yonü lile. I sünung. Threaten thsajorü ani khyang. Nühnü I khyang tsuzarü mümüwajükhang I sünung e konü threaten thsabecho. Ani lungri becho. Aninü yocho ihnü tsuzarü jünung mah mah-o. I khehla lirü mah-o. Konü aninü thsanye süla Rachel-nü müdhele, aninü abi tsü sonü mürüpnü müile. Threaten khüdu thsanü thsanye süla hütsüba tsuzarü tsü Jakob-nü müjünung mah do, Tsingrangba-nü jünung. Hitade threaten du khüdu thsacho, Rachel abinü wrong person te approach thsachore. Rachel cry, abi khyang tranü chingba tsü wrong person te chingcho mara. So, Jakob ani. Ko Jakob tsü so, Jakob ate tsü a deceiver, kihyochorü. Rachel-nü kihyochobung te tsü, I khyang tsuzarü jang konü chingrü bare. Lümlong amütsa kihyochorü te khütaba abinü jünungrü. Wrong person, approach to the wrong person ke approach thsachore. Amüi chinirüti, chünye la Rachel kyonü ihsa yutsirüti adrong likhangrü. Tsü nyikhe pümdrong atsa, kuthsi sü linung sü kohle, akheh müdhe linung sü kohle, lang papa la, lang nührü thsanung sü kohle, parü bete la, imi parü bete la, tsü nyikhe chingi atsa khe konü tai coat suit kham konü, atsa ro du tsü, ta lümlong amütsa rocho ro du tsü. Hütsü kyonü yutsirüti, parü bete la ihnü tranü, Abüdongba Tsingrang. Tranü dangkhidangnang khyürü du tsü. Ta iyo change, the great change in my life. Iya kang la athongcheh ko amülichi amüba adiuba tsü ang. Sai mülichiba tsüko. Lümlong mülichiba tsüko. Rachel-nü lang papa adrong lanü abinü foolish and evil plan thsacho. Ta abükyü akang la akünyang aji münguchehcho. Abükyünü afü te todacho. Abükyünü Tsingrangba müyangchi. Jakob Tsingrang müyangchi. Ta abükyünü au Laban Tsingrang mübüchore. Rachel-nü la Jakob Tsingrang mübücho yangchicho. Leah-nü la, Rachel-nü la au Tsingrang mübücho mah do. Arüh tside Rachel-nü au Tsingrang yo Laban yo Tsingrang yathri khüdu rangbiba abi la kulanü püchicho mürang. Rachel akang tsü hütsüba suro khüdu licho mürang. Tsü nyikhe pümdrong atsa, turü ko threlarnü la khütang müruko khali. Abükyü lümlong anyichi atsa müthsacho. Ta akang lang Rachel-nü, akang lang Rachel athongcheh khüdu khyücho. Ko hütsüba tsü lipo shati sangre arüh müküpü anyila ngunung. Rachel-nü dangkhidangnangcho. Rachel kneel before God, the God of Jacob. Jacob Tsingrang te chingchore dela. Tsingrangba nühnü I khyang sü tsuzarü müwajüng konü Rachel akang adela münubi te. Shizi tsiba bekhyah. Rachel-nü Tsingrangba yangchicho. Iyo nguchi hiri atsa münung. Ihnü lümchungchungba atsa münung. I aji amu anung münguchehre konü. Abinü akang la lümchehnü dangkhidangnang kyonü Tsingrangba Jacob Tsingrang te chingde. The God of Jacob-nü Rachel dangkhidangnang lalingnü. Hila yoba tsü abinü Tsingrangba-nü Rachel lümchehcho. Konü abi khyang tsuzarü anyüjücho. Joseph and Benjamin. Hiba Joseph and Benjamin anyü Tsingrangba-nü Rachel khyang jücho. Ta hila Joseph tsü aziba ko Benjamin achangba ngude Rachel hi tsü sobecho. Azarünü müsude, Benjamin-nü müsude Rachel akang changbecho. Ko hiba tsü khüde changbecho. Langla. Langla abi changbe shitse lang. Labanrü kulanü aurü kulang wüde langla changbe chore abi tsü. Ko amüinung khüdu Rachel hila langla langtungde khüdula abi thrarangpecho. Rachel akang. Amüi yutsirüti, nü ih Rachel kyonü yutsirü khürü lirü mah. Parü nümoba, müko theba. Shangrü ko, monirü ko, langnürü te, müko chiringcho, müko thingba, competitive spirit, nümoba khürü, ihsa yutsirü khürü lirü mah. Yutsirü adrong hütsüba sign bikonü lire. Revival, langbaba adrong rorübai. Tranü dangkhidangnang khirübai, ta ihsa lasih king. Ihsa sign la, ihsa chakeba, sign amütsa la, mümülikhecheba, mümülicheba, yutsirüti adrong lirere. Hütsü khunü, ihsa akang la, palunü palu akang tsürü phamüling la mütoberere. Hiba Rachel hi tsünü, nümocho tsü, lümchung amütsa chungberübaire. Nümocho tsü adongrü nguchi nguchirü berübaire. Hitade tsü abükyü hoberüba mah do. Akang sü achi mülicherübai. Ko abinü tsuzarü müwajüba la tsünü apu abükyü mii mütsuche, müyungche. Ko abükyü tsü thrarangpeba mii Leah la chürü mürü aho atra thrarangpeba mükyala. Hütsüla thrarangpecho mara. Tsingtsap kutsap licho mara. Rachel la tsingtsap kutsap tsü khapecho. Abi aphaba la lang khüdula shije lang la sobecho tsü langtungde khüdula thrarangpecho. Amüi yutsirüti. Ihsa yutsirü ko yutsirüti apüm ihsanü lümthinung. Ihsa akang ihsa yutsiba tsü tu anyicheh la nünü yutsiro. Khode parü müko thing, parü khyang uza thsajünungba. Lümchung khürü tusü chungnü ihsa yutsinü likhanglang ihsa akang ihsa hütsüla hobenung ko amüwanung achi münguchehnung. Hütsüekonü amüi yutsirüti. Ihsa apümnü Tsingrangba müdhenü yutsinung. Jacob tsü abinü kyo chehcho, abi anyübi dashi kyo chehcho tsü abi anyübi hobechoko. Ko hütsüba khanglang, kang thüre müya aku Laban kula liba khanglang du. Tsingrangba jingte, au jingte, mung, amung jingte, thalinü abinü. Lasih king thsa mülaba, müla, mülichiba, shemüsukonü, abi, khode hütsüba athongchi atsa khyücho, hitade, Tsingrangbanü Jacob ani mülichehcho. Chünye dinü nü Jacob, kyo chürü ko mütsinung, ta ihnü chünye dinü nü Israel ko mülichehnungba yocho. Khode Jacob akang la, kyo chüba lümlong hita shila. Khüpa khülaba lümlong hita shila. Jacob akang la, Tsingrangba rü amüwanung müngucheh. Tsingrangbanü ani mümülicheh. Ta khode abi akang la, hütsüba khüpa khülaba, hütsüba kyo chüba lümlong sign tsü mülichicho. Thalinü au ko amu shirnung shemüsucho. Hitade, Tsingrangbanü Jacob ani mülichehchonung. Amüi yutsirüti, ihsa akang la, revival, langbaba, bekhyah adrong la, revival asi kangchiba khütoi sü ronye sala, nünü ko ihnü tranü dangkhidangnang khyaba tsale, ta revival thümbaye. Ihsa yutsirüti akang khüdula. Sign amütsa, nünü ko ihnü biyaba, hiri sign tsü mümülichita chila. Tsingrangba rü amüwanung aching, revival aching tsü nünü münguchehnung ko ihnü münguchehnung. Jacob akang la, khode abi athongcheh khyükonü, au ko amung te mülangchehnung, ko anyü te thalirü reconcile thsanung. Konü thongchehba shemüsucho, hitade abi ning mülichehcho. Khode nü akang la, i akang la athongcheh atsa khyükonü. Ihsa sign kangli lili mülichinungba athongcheh khyüko yamüsuro. That is a real revival. Ko hitade Tsingrangbanü nü ning mülichinung. I ning alüm lanü apa tsinungba yorba mah. Same name thsanung mahla. Same appearance thsanung mahla. Ta iyo amüla shutsa la i asi kangchi amüwanung la liwünung. Rachel kyonü yutsirü mülinung. Nümo nü thsanü yutsirü mülinung. Ahoha. Ta Leah kyonü. Chünye lang Leah lichonü. Akangchi, akamchi nguko. Chünye lang Leah lichonü nü ko i ninglang yali khüdunung. Tunüo Juda chahnü. Hütsüba aho atrah chahnü Jisu Khrista rocho ire. Ko hütsüba Jisu Khrista rocho kunü nü ko ih akhümcho ngurübai ko ihsa ninglang yali nengdang, lede nengdang, müchangkaba ninglang yali la, nünü ko ihnü yudsi khanglang hütsüla ihsa khütunungba mah do. Liya licho kunü, ama yudsirüti liya kyonü, limihnü, chongcha, phamüling, namo nütsa, langkhadi jüba, müko thingba, mümüichehba, khüdu thsanye süla, nünü ko ihnü Tsingrangba te rükeh konü, khakha rangmü konü, Khrista tsü ihsa akang ko kukhi la alongshong thsasoh konü, nünü ko ihnü likhanglang. Tsuzarü shümtsurü shangnü shang amüwanung, ihsa sünye anmüla ko shutsala akhümcho ko amüwanung la linung nung. Ama yudsirüti liya kyonü ihsa yudsirüti akang khüdu khüdu linung, hiba hi khunü, Tsingrangba hi khunü chechore. Tsingrangba yu shirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng, müjangnü dangkhidangnangnü, aza shokhi thsanü za shonung. Tsingrangba khyang anengse jünung, nü sai hiri asang yola, nü münung. Khürü tusü nü chakehba nünü likhanglang, Tsingrangba te chünyang, adrongchi atsa khüdu kyonü, Tsingrangba te adrongchi atsa khüdu kyonü, yujeba lasih king, ayunglang arang lasih king, nü ko ih chah liba, sai tsü mülichinung, adrongchi atsa khyünung, Tsingrangba te yokonü, dangkhidangnangnü, hiba, amen thsa aza shokhi thsa za shonung wünung. Kangchehjüba.